Il existe plusieurs formes d'art et le maquillage est l'une d'entre elles. Le maquillage ifasha kumeta en valeur ubwiza umuntu asanganywe ariko kugira dushike kuri objectif turakenera ibikoresho bitandukanye vya maquillage. Nkuko mubimenyereye mu kiganiro cacu personality tugendera abajeune entrepreneurs b'abarundi kugira ngo batubwire ivyo bakora uko babitanguye ndetse nico bifuza gushikako. Uno munsi uwo twagendeye twahuriye muri IC World and akaba asanzwe akora ayo maproduit ya maquillage atandukanye. Mbega abikora gute? Mbega bisaba ubuhinga ubuhe? Ivyo byose nivyo tugiye ngo atubwire mubane natwe. Hi ikaze. Murakoze. Mukidondora. Je nitwa Ines nkaba ndi CEO wa IC World. Yego Ines turazi ku ma réseaux sociaux tubona kuri Instagram ngaho ntituzi Ines mwanameze gute akunda gute turetse iby'akazi Ines arazi. Je biragoye kwivuga mugabo novuga je ndi umuntu biragoye kwivuga novuga ndi umuntu apa iby'akazi ndi umuntu ndakunda ubuzima, ndakunda gusohoka, ndakunda kugira makeup, ndakunda gukora ama content ya TikTok. Hama ibindi nkora ndafise akazi ka full time, hanyuma nkaba afise n'indi business yitwa Nabira Cosmetic. Yego Nabira twakubonye Ines pardon twakuze mugabo est-ce que Ines yarameze gusakira muto yarasigiye ndoto yifuza gushaka jewe nakuze ndi umwana atekereza cyane sinavuga nakuze mfise indoto nashaka kuba je me voyais comme une femme indépendante ari successful azi ivyo ashaka et je suis devenue hama watu kufise akazi full time twe tuzi iyi proteine mu Burundi tuzi Nabira tuzi IC nakaye kazi ukora jewe nkora akazi nk'umu manager muri restaurant iri réputée muri Londres yitwa Shard London. Hama apart ndakora n'ama content ndaronka ama brand deal ama partenariat avec nagize partenariat avec Opoli ya fashion n'ubundi afise nandi madil ariko araza n'ama marque nyene manini ndashima. Ego haraheze imyaka 2 ndibaza niba atari igiye gukubita twarabonye haje marque ya ajya palette yitwa Nabira Cosmetic irimo amazina y'amakartier mu Burundi kubera iki kwanza kile gitekerezo cyo kuzana ajya ama eyeshadows cyavuye kubera kenshi ndi muri Londres abantu benshi barambaza uvuye he nkavuga Uburundi mugabo je me suis rendu compte yuko abantu benshi nta Burundi bazi era ini deveni ndavuga ndashaka gushira Uburundi abantu babumenye n'abatabuzi rero niyo ide yanje aho yavuye. Ego kandi vule nyene ikintu abantu baza kwiyumva ils font partie. Wana city girl ni palette abarundi bose bumva bari fier d'avoir. Ego byagenze gute tumenyereye tubona turambuka twikuye hanze ngo tumenya turakozwe gute processus yagenze gute byagenze gute production dufise manufacture umuntu akora n'umuntu akora amaformule rero je sinovuga ko ndavyikorera ntavyo nikorera mugabo ndafise ubumenyi kandi mba nzi ivyo nshaka rero tuca dukorana n'umuntu akora amaformule agaheza je teste et quand j'approuve bakaca bagira production y'amaproduit bahejeje production y'amaproduit aca yindumikira aho rero après jewe ngira marketing iyo ku marketing hama cyabdubika amaproduit ngaha mu Burundi muri Londres hama no muri Tanzania aussi turafise distributeur. Ego ariko turabizi ko imibiri y'abantu batandukanye allergie fise n'ubundi afise wabimenye gute je dirais ko biri muri production bya bindi mu chimiste abazi wabimenye gute amaproduit atazoba toxique
kubera bafise abantu babijejwe kandi bavyigiye ivyo twa tubizi mugabo ça ne garantit pas 100% yuko abantu bose hari umwe mugabo la majorité ntibaba allergique ku maproduit yacu. Yego umaze gushira habona abantu bayakiriye ko bifise mu mutwe niko bisanzwe cyane byari munsi byarare. Nuvuga abantu bavyakiriye neza cyane kandi byanryohewe. Je trouve yuko abarundi bari very supportive kandi kuno ego nubundi je pense yuko byari birengeye uko jewe niyumva yuko bazobitora ego kandi j'étais trop contente n'ubundi abantu merci à tout le monde badusupportinze. That was a lot of love ego. C'était plutôt facile kubera twararaba marché tukaraba n'ivyo abarundi bakunda kubera novuga abakiriya bacu benshi n'abarundikazi rero tumaze kumenya ivyo abarundikazi bakunda twaciye tuvuga okay ubu hakenewe iki kandi twaranumviriza n'abantu bakatubwira dukeneye iki ego. Ariko je dirais sinzi iki canje hari amakuru tumenyereye inyuma n'amakuru bien sûr valeur signée composition signée ariko abantu bakiriye gute amakuru yayo kuri marché. Novuga yuko amakuru yacu ari plutôt arasanzwe umva twaravye tukaraba kugira natwege ntiduhombe mugabo si twashaka ikintu kiri affordable abantu bose bashobora kugura abagishaka ego. Ego hama tuni Iceworld nayo ni yindi yego biri muri impunzi z'anyanya yagose mugabo ni yindi impunzi itandukanye. Iceworld nayo yaje gute? Iceworld naje mu Burundi muri 2019 ndagenda gukoresha inzara barambye uyu ni wazi gukora inzara mugabo je me suis rendu compte yuko habuze ikintu nagiye gukora inzara ego barankoze neza mugabo ahantu nagiye kuzikorera sinahashimye hama ndiyumva ndavuga gute norondera ahantu hari hasa neza abantu bose bashobora kuza bakiyumva yuko ari ahantu heza kwa twese dushaka ahantu heza ego niho ide yanje yaciye hama ndaduka hama ndavyiyumvira ndagira ama economy ndavugana n'umugenzi wanje kubera ico gihe sinashaka kubigira jenyene ndavugana n'umugenzi wanje arambwira ego na jewe iyo ide ni nziza hama turahuza turugura IC umva IC iri Ines na Cynthia donc IC ego ariko uyu musore gato inyuma kuri Nabiha yavuye kuri tutayise Ines Pretty Nabira ni kubera ndayisangiranye n'undi mugenzi wanje yitwa Aliette Irakoze umva Nabira ivuye muri amano yacu nitwa Nabitangaro yitwa Irakoze ivuye muri Nabitangaro yira mu Irakoze ego. La question que j'ai, avec un investissement, business, tout ça, un investissement, est-ce qu'on a été pas les profits chaque investissement, chez moi, on a profit, ou non, c'est direct, novuga yuko chaque business tu t'attends pas yuko uronka profit dans les 5 premières années kubera twege ukuntu twakoze dukora twinvestisa nidufata profit turayibona ngabo tukica tuyinvestisa kandi kugira dutere imbere kandi n'ubundi twese turafise akazi kacu turafise ubuzima akazi gapea ama bills urumva we don't really need ijya profit ubwo nyene dushaka yuko business yacu iguma itera imbere hako dukuramwo profit tukasiga hajya nyene. Nabiha iri mu ma company make n'umuntu akora amaproduit ariko hanze usanga cyane hanze batakiriye gute. Novuga turafise une clientèle hanze surtout amali plus novuga amali plus barayakira neza cyane kubera hari ama company make afise ijya collection twasohoye ya Pretty Mum ijya chocolat yitwa feminist ijya n'ahandi hantu ushaka kwironka novuga niyo best seller yo hanze mugabo novuga yandi makonti ego competition irahari novuga kenshi abantu benshi bagura n'abantu bonga hano muri Tanzania.
ego ahanini abarabarundi ego abarundi kazi mugabo hanze ndafise n'abandi baba British bagura surtout ama lip gloss n'aba British bazigura ego nabita ngibishe ababona babifise ukuntu umusirazi ahigeze ubona bameze birashimishije canke novuga sindashimishwa naho igeze kubera ndacyafise vision niniya cyane kuruta ahantu tugeze novuga hari igihe onapa nitwasohoye amaproduit une période ya 2020 kubera nari mfise ama problème personnel donc j'étais pas mentalement ego pour faire ça mugabo ubu twagarutse ndagarutse ndiga hama on a des projets on a des produits en cours tuko turabikora kandi abantu bo kwitega ibintu bisha ego byinshi ko ubu turagarutse abiteze tugiye ko usanga ufite akazi full time muri London ariko en même temps ukajera business nga kandi uri n'umumama ukabona kujera ibyo bintu byose novuga comment je parviens kubijera vyose novuga kubera ndabimenyereye ubu ni bya bindi umenya ama obligation yawe ndazi yuko kuva lundi gushika jeudi mba mfise akazi mvuye ku kazi nkatora umwana ni routine ubu ndafise routine kandi c'est plutôt facile exactement kandi kumenya ama priorité mu buzima bwawe umaze kumenya ama priorité uzi ivyo utegerezwa gukora iminsi yose iyi business twayitanguye ukamenya gute wabifise n'umuntu bwari bwinshi canke wabitanguye ubizi canke uko iminsi igenda novuga nagiye ndavyiga avec le temps kubera nta bumenyi nari mfise c'était justement narabikunda ego navuze ok nzovyiga en même temps umva nagiye ndavyiga ndabikora ubibona hehe na Bureau Cosmétique dans 5 ans 10 ans ndayibona iri company nini cyane i providing ama produit muri East Africa the whole East Africa kandi tukaba dufise une grande clientèle iri muri Europe aussi na Canada kwa dufise abarundi benshi cyane badusupportinga muri Canada ego sozera hano wafika ukiri umwana wabisegeza yuko ushaka kuba umugore independent kandi hariho abandi bakobwa canke abahungu bariko baradukurikirana bafise vision yo gushika ahantu hahambaye nihe murongo impanuro nobaha novuga quand tu sais ce que tu veux dans la vie et tu veux y arriver. Okay, ndakivuge mu Cyongereza. If you know what you want to do and you are willing to work for it, you can always achieve anything you want in life. All you need to do is just believe in yourself and be willing to be consistent. Ego, to be consistent. Because urashaka kubishaka mugabo, if you're not consistent, it's not gonna work. Ego. Uko ushobora kuronka ubumenyi niki uriko urakora cyane niki wifuza gukora kugira ngo transmete nawe ubumenyi novuga pour l'instant ntacyo ndiko ndakora kugira ngo transmete ubumenyi mfise mugabo dans le futur bien sûr noshaka guhostinga ama masterclass nkigisha abantu kubera ndakunda kwigisha abantu mugabo pour l'instant sindabironkera umwanya ego. Nakoze